Ikapoy na recap, panglimpyo. Ikapoy kag limpyo, gawin. Kapoy. Limpyo da. Limpyo. Wait, what's Ikapoy it? kag limpyo. So what is- Nod. Nod. Ikapoy kag limpyo, nod. Kapoy. Nod. Nod. Ikapoy kag nod. Kapoy. Ikapoy ko siya nod ani guys. Puti ko niyang kapuya. Kung karon sa kuan sa sitting pretty sa siya karon. Kay gikapoy ko siya nod. Nagnod siya diri iyang gilamposo aning kana siya. Karon nagkuha na siya cellphone. Kay gikapoy. Kapuya oy. Kapoya. Freaking Joshua. Kapoya, uy. Kapoya. Ate Gwini, kapuya ni Ate Gwini oy. Gikapoy ka Ate Gwini ani. Limpyo sa imong kuan. Suga. Oh. Kapoy siya limpyo eh. Kapoy. Anong gikapoy man kagin? Why you kapoy? Nod. Nod unsa ba yung binudnod? Ng parilya? I don't know what chandelier is. Chandelier. What's Awa chandelier? yung dughan is red. Huh? Yung dughan ba? Oh. Magdukhan? Dughan. Dukhan. Yeah, I Yung know. dughan kapuwa. Puwa. Red. Red. Yes. Yung dughan nagpuwa. Nabuwad man siya sa init. Ang Wait. ato man is nag-sunburn na. Sunburn na yung dughan. Wait. girls. There's a Dukhan? sunburn yung dughan. Dukhan is chest? Yes. Then. You said Dukhan was red. Imong Puwa. dug, So, puwa puwa is is red. red. Imong dughan, nag-red. Oh. Imong dughan Oh, ba? my chest is red. Red, Dukhan. yes. Red. Sunburn ba? Nasunog ang iyahang sunburn. Yeah. Nasunog imong dughan. Nasunog imong dughan kasi kagladlad sa init. Ang init man kay ganina. Ngato siya UV9. dagat. Ha? UV9. UV9 ko no. Ikaw si Lobster. Oh. Gwen, sabi ni Gwen, ingon si Gwen, sabi ni Gwen, lobster na daw siya kay ngano puwa kuno kayo yahang dughan. Puwa ang iyang dughan. Puwa, red. Imong Dukhan, chest. puwa yung dughan kay nagladlad man dito sa init. You know, ladlad. No. Lying, you know, you're Lying. lying Oh, in the ladlad. bed. The bed, lying in the sun. Dito siya sa dagat. Kauban sa iyahang mga BFF. She went to the beach this morning with Sa dagat. all her best friend. So, akala niya, nabutangan niya, gibutangan niya lotion daw iyang dughan. Wala man day. Wala na kuno niya nabutangi kuno. Mauna kuno siya. Sabi niya, ingon niya, lobster na kuno siya. Ang dughan niyang lobster. Iyang dughan, kapuwa ng lobster. Imong dughan, naunsa imong dughan gini? Naunsa imong dughan? Puwa. Ngano man? Lobster? Ngano na puwa man? What does it mean? Ngano, why your dughan is puwa? Ladlad. Nganong nagladlad man ka? Nganong man nagladlad? Ladlad sa dagat. right? Nganong ladlad mo ka dagat? Bugnaw o init? Init. Init? Mong nagladlad ka? Wait, what does bugaw mean? Bugnaw is Bugnaw. cold. Bugnaw. What? I thought it was Tugnaw. wait, is that Bugnaw is cold too. Tagalog, right? Oh, No, Bugnaw is cold. Okay. Yellow man ang Tagalog. Malamig man ang Tagalog. oh, oops. Tugnaw. Init. Init kayo. Puting inita mo, napasok ka. Pasok means burn. Also means burn. Yeah, Okay. napasok ka. Burn. Yeah. Oh. Oh. Pwede pasok. Maganahan mo ladlad. Ladlad pa mo. Ladlad man yung lawas kanina. Puting puwa ha. Murag ingat siya. Lobster na kuno siya. Lobster. Lobster na kagwin. Lobster. Ha, na lobster na kakaroon. Puting lobster na niya. Nag lobster pag uli niya. Nang limpyo siya dire oh.
Puro ting sinawa. Puro sinawa na diri oh. Pero wala pa mi nahuman. Daghan pa ming buhatonon. Tomorrow naman ko be continue. Daghan means like a lot, right? Mhm. Dako means a lot, like big. Dako is like Big, right? dako. Like, like, or dako, or taas, or, tall, or big. Yeah. Yeah. Taas is tall. Tall. Taas ba? Dako Tall. is